ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯐꯝ ꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯦꯇꯣꯔꯤꯌꯝ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯁꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯁꯣꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯅꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯣꯅꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯜꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯀꯣ 이바이는 뭐 바봉도 안살라가 바봉 그이너 떠오르시고 에이 기한게 따스럽죠 ngасai ayuktagini tawrise khulin thoise khara phare magi loire khalaga hojina mo akhoi sunida bai wa heijuda babungna mo ibai don silaga ibunga kaisu pakhat kanu nasal singsi laifata bana yengsilene hojikti babunga thengnarabanina babungna na loina fanaba isa singidamto hona duini tanjadu da linthoidi babungki imasina manungda pothanabagidama pusinki ai imanabadagi manakta changsilli aduga khutsina sign tawraga hangi mana kesu tawra hare ado asigumba aki ekhangi thabak ngaktani tawrise handakti atuna ai maga sum pulokpaja isada hinadaba akiba phawre kaigumma matamdasu maga tinararwisira khalakpa miku phawa yaukidaba natte hojikti Pabungna amu Soni bu tainaba haurai Pabungna hayo nang kanano karigidama nupi masa asida sanglibano Soni noklaga ai di hairo sukai hairo Pabungna amu haidaba yaroini nangna kaidongda aikhoidagi ngamoine Soni na amu ngamgani nakoi khudingmaktagi aina ngamgani aina haidro ai nupi masada pudradi chatloi haina hojikti Masih ina puba taredana Pabungna oh nangdi manau nupi degi tholalaga masih ina pugi tawri boira Soni namo ai mabu pudrati success chalo hanbasu sukhan hallaroi nakhoina mangonegi tanthoklabasu ai atopa amada adum changani ai thawai ama pudrabadi ai sukhan hallaroi Pabungna amo madu yaroine Farese nangi na thaunangam lusin birage karino nangna pamise phajana hairo Soni namo aina hairisine aidi magi thawaise pudriba makai sukhan hallara Pabung namo adudi yengba taredana adagidi Pabung na ikhoida mo onselaga noibu ngarang ipe mase kamai tawkhige kemta khanghoudrabaro akhoi sena Pabung ngarang do akhoi Soni sa ahingde am kapki amu suno lai ai magi mawong sida haibangam da leramini ngasai su haige tawbuga mami khane nge ai ki dena to milai ai ma bo sam singne ayuk ta su mangkhre na koi thi nare aduduga madi akhoi lekai ki mi poloi famda aduda lai khoram leramini modusu lekai gi ni amana tamabadagi khangmani adagidi Muita songna salaga lokshluini aina hangbadana akhoi linthoi masa kasu tawdanaba lai khuram thokubane haina khumi akhoi sega Pabung ga wari sanabada aduda marak thalaga aina amu hai Pabung ngasai su Soni na imona phone tawre aduga linthoi bu Pabung ni nakta pusi haire aduga thangnaba mi kuptana ai kananu khangra aina nakhoi loinaba tumna hatkani
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯛꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯣꯅꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ 이베마 ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯁꯣꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯅꯤꯅꯦ ꯁꯣꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯁꯅꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ 마기 빠꿈데다 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ 이바이ꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ 이붕어 ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤ 우पाय ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯁꯟꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ 우पाय ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯅꯤ 미시 미나 그야수 톨록바야이네 바붕기 와헤이드다 아쿠이 바이슈 문나 칸타라가 바붕다 빠꿈피레 바붕 우파이도 하이비로 아두기 람비도 나타나 라이트라바니나 가이다우루니 후직디 아쿠이 또보 따바네 아두다기디 바붕나 하이레 나산 셰리 사리바 피싱세 부로 너마시데기 피부 모홍도 할라게 라이섬 티숀 로이나 떨어라게 아두가 너코이 레카이기 미 볼로이 폼다 미 아마 볼로이 바도나 피싱세 볼로이가 따바네 미 볼로이 바다 상바 쿠딩마 아마 또 왓페야데 망까바 망꿈바 로이나 막 떠오가다바네 바붕기 와헤이싱도 따바다 얌 하이나데 이샤세 아두구마 미코바도 본시도 아무 라하닝키데 바붕나 아기 이마나바도 마수 이바이가 ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣ 하베데기 이바이가 ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯆꯦꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯁꯣꯅꯤꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ 이바이 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ 이바이 ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ ꯑꯩꯅ 이바이 ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ 이바이ꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ 이바이나 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯍꯣ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯍꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯩꯌꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯀꯟꯕ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯅꯄꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ 이바이ꯗ 이바이 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯃꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ 이바이ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯃꯦ 이바이ꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯒꯗꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯥꯅꯣꯗꯣ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯨꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ 이봉어두다 옌 아무비 아마각당 레락나바 하이코 옌 아무비두는네 너희 이문기 다사품바 태도올라게 바붕나 하비기 마뚱이나 이바이다 옌 아무비마 레이나바 하이크레 이바이수 얌투나 옌두 레이라가 바붕 코이다 라이 어두다기디 소니기 아무 로이신나바 토랑품바 호이 바붕나 케케이노 마얌 푸토올라가 라이션바 호이 소니야 마하라우나 바붕기 아코이바다 क्वेश्चन चेंबा होरई सोनीगी मखोंना लेपाकता अमुक थेली पाबुंगदा ममितो संतलक्षण अमु येंगसेले पाबुंगना सोनबदा आइना ताहोबा हाइबाबु
ꯌꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯗꯁꯥꯁꯤꯡꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯌꯦꯠꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯅꯆꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨꯀꯣ 이바이나 뭐 바봉 모여 쌍amba 헬로싱두디 바봉 나모 옌스네 헥 시바 마tamda nasal sidigi thokrani madu fawbudi section sena da yarko akhoi nungdang tara faw yendu sibra haine yengi adubu yendudi siba ko bolaite sum thangjelapadagi babungna akhoi hankhro मा अदम फोन दा हेरक लगे हाबदगी अखोय पाबुम खोयम दगी थोलकी इसेना गैस लोय तोरे अदुना अखोय दगी गैस सिलेंडर अमत लौखीगे अखोय दा हाना संगसी हाबदगी अखोय दा हाना पुलप थौजिन मिनरे अखोय गी युम हेक योबगा पाबुना इमाना दा फोन तोरकी इमाना बना फोन दो फाइ खल्ले ऐशो दुमता पाबुना नोय बु कदा योरके इमाना बदुना अखोले कायोरे युमदा संगिए पाबुंग पाखना हा अदुदी लोइना मांगिदना तौरिसे इमाना बना पाखना कइदोर कायसे पाबुंग पाबुंगना एदी नखुलमीदे लेरम खनि खंदुना हेलोइदो लंबी लमहंगदा लाइहौरसनु खंदुना आई येंदा हातोक लोरे इमाना पाखना हा अदुदी अखोले कायदा पाबुंग मखा तारे सोइद्रे मथंदा सिब गाइरदी मखोइगे लेकाइदो अवाफमदा तारनी खनबदगी थबक असे पाबुंगना पांगथोकलुबने इमानाबना पाबुंग कइनो पाबुंगना तोबिसिबु तंजादुदा अखोइ ककागी मसानुपीना मांगहोंदगी लेपगा अखोइदे खुदोबी थिलगा बुत हाइना कन्ना लारे अखोइ सुआइ लावे नागे ससत उथोलगा येंगी कनासु लेरमदे अमुकस लारे आई यामना किजरे असी हारगा मखादा फमथकी अखोइना संखेलगा कइदोरगे हाइना ममतम संखेलकनो नोगी मरते लेपिदो आई यामना किजये असी हारगा मा काखले ngashidi wari asi khara khajik tenkhre masigidama mieng tabiriba viewers khudimangna saubidanaba haijari aduga akhoi channel asibu mieng tabiriba wari isibu tabiriba viewers khudimangna channel asibu nuksibo oina support tobibo oina like comment share tobiramu aduga hana subscribe tawdriba singna subscribe tobiramu haijari ano video singidamakta bell button da nambiyo masi haraga mayam pumnamaktegidi ngasigidi kainanaba yathang nijari mathang taba video amada amo thingnarasi